Honarebo Jackson Kafuuzi naagira ngu amaramizo againe za purojekiti nk'ez'amashomero, amarwariro hamwe n'ezindi niganguhirwa okutambuza emirimo y'ekanisa. Itwe nk'abaana b'ekicweka kinu, nk'abaikazi b'ekicweka kinu twine kuhagira obusabadikoni butagarukirra nyenkya bakagamba musabire bwaki mutakusobora kukora ki? Kuburolerra. Honarebo Kafuuzi naagira ngu obu Karwenyi etunga obusabadiikoni akabaragaanisa kubagurira emotoka kandi yaabaha emotoka y'ekika kya Wish New Model namba UBN bina nshanju na itaano L. Eky'okubanza obusabadiikoni buri supposed kubaho for development kutukurakuraniza. Aratukurakuraniza ata atakusobora kucoordinatinga amagomborra goona, obuliisa bwona obu asemeriire kuba nahikamu? Aratukurakuraniza ata nagendera aha boda, enjura negwa, obundi hasemeriire kuhika takukora ki? Takuhikayo. Motoka egyo ninyeraganisa kuza kugikozesa kurungi omu murimo murungi ogw'okutebeza engiri omu busabadiikoni obu n'aheeru y'obusabadiikoni obu. Right Rev. Reuben Kisembo, Bishop wa Rwenzori Diocese owayakiire emotoka egi yahiga gavumenti okukyendeeza aha bakozi na n'ebitongore byayo okugira ngu kiyambe okukyendeeza aha nshohoza reero ebone esente z'okuhitsya haihi obuheereza aha bantu. Twaba members of parliament twine baingi muno, ba cabinet ministers twine baingi muno, twine aba DC, twine aba deputy, there is a lot of the structure. So sente nizikuteraniza the entire government should be structured right from the top to the bottom kuramba structuringa sente zagira omugaso I can't Zimbabwe bamasi bari mukoma there is a lot of demonstrations sente nizihwera muno mu administration kuhwera osanga services abantu bakwetaaga ziriho from one hour from here to here Kenya nguudo nirungi kandi enguudo nyingi zikozire ki zisiire. Obusabadiikoni bwa Karwenyi bwaheza okwezi kumwe butandikire bwanyima y'okubushara aha busabadiikoni bwa Huumura. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.